Akamkelwa ngulo uYesu, uYesu wamkelwa ngulo. Praise the Lord Jesus. UYesu, bazalwane, kahlali enyameni, uYesu uhlala kumoya. Hallelujah. That's why lo mntu ndimqeke njengomntu, because unayo everything. Umntu kamoya unentloko, umntu kamoya unamehlo, umntu kamoya unempumlo, umntu kamoya unentliziyo, umntu kamoya unesusu, umntu kamoya unemilenze, umntu kamoya uyahamba, umntu kamoya uyadlala, uyarhuqa. Hallelujah. Hallelujah. Now, iduty yethu njengamakholwa wasonke uYesu. Malibonke amaNkosi Yesu. UYesu uhlala kule body. Le body xa sibiza sithi ngu-inner man. Hallelujah. Ngumntu ongaphakathi. Inner man le body le. Yiyona yona inamandla ngaphezu kwale. Le ayingenwa sifo kodwa le ingena.